sé sé tosathe idir na bliana ag tuairis Puncaí I tosnú leis an lína letasach I gibhre de Paul Flynn bhla lia. Ní bheith an luchtar Paul Flynn gur chaileidir cluthe lechanis na hhéir na mbliana go daon héin riimi sin in san trá agus an san chréibh be príomhghine. Ní bháin go bheith an feras fearch an scór a gáil dóibh há sé ábalta na hen orlacht an barc a chlúdach a ríist cangalúntaach a geile Stephen Cluxton ó chican amach cróga, misnúil, láidir, aclaí tá na hen sé bheith bhuit eallar go got I gibhre de ag Paul Flynn agus nocht sin a ríist im líana agus fi bhainir bhí Blackley a sungáil bhí Paul Flynn go má anna chóirí ar im leir. A lehádóir Diarmaid Connolly hacur I gibhre héine go gomuid na bliana. Sorchlathe canis na globe géile le pádraigh be cuoine go dósol mar in despánta son I gahabh nachtas srathe bhí sé thbar agus beidir go níochtaí ar go bhfuair sé scór na ar a cháil le gahabh nachtas créimh go háirithe I Google Line ach mar sin héin aber Diarmaid Connolly ní le dá féin a gur bhfuil sé rinne dus na letas a hééis cumasaí darlíne agus tá gansaí I bhre héíocht tiltí tá go gur ribhre dóí go gimlínse agus féidir immartir an na hatslaat chomá. Ihre dóíag an bhrin agus beidir gur meach rádíirecha insá idir beidir túúrna cehar ha chud beidir Johnny Buckley ó chiaríos náidir Ryan McHugh bhí sé anna bhásach le lechanis agus riimisin go daana go ola. Ach tá dul le donna go bhfuil chiarí. Donna go bhfuil si gimmart ról an na háach, tuigeann banistóirí, tuigeann ránóirí, tuigeann lochcaide an róla áirithe ag donna go bhfuil ar an chiarí. Beidir ná tríocht an sin blion róhás a bhéidir snáibh sé thbar fadsach le canis agus a chluithe lechanis a heimara ach in san bheachtas rathe agus sa bheachtas a gúige mún róla an na háach immarige. I chuma Ryan McHugh ach tá an ról san beidir a immart níos fearr ag donna go bhfuil le cúpla bliana nos ná éanam leoréile agus is tólam go bhfuil átíilte gansaíomhre dóí a gaidir an chiarí bhí sé buinteasamh fanna bliana. An lína lántasach ar an bhaine son, tasnúla ihre tídiag, James O'Donoghue, imreoir na bliana gan éon a ggódarlumm, agus taspáin si difriúla tucha ag gafan na bliana, cuinomid ar an debuinte go le canis na mún, cuinomid chomá ar a chumas chun cúlagáil te gamanta cinúna, agus ar an ualach a thóg sé ar héin nuair a bhí colm gúid cúpéir an asna bó chiarí fanna bliana. Ról anna gifriúla mar sé go le canis na héir na son, leag sé lábhar a gaid némátas feithir fad, cé gur ról de friúla ginn sé anchadí bertíir san na fórna agus a spáinte gur féidir feithna ceanara a sé gibhir a tídiag ar na tuairis Puncaí. Ihre cehardíag Michael Murphy ní rih sé harba ar fad le canis duna chana jobir I géad má mehanní a chu gahabh nachta sé gúige ola agus go háirthe le ceú canis sé go bhharhacha sé Michael Murphy a thugdún ngáil chofada leis na bátaí lechanis agus bátaí canis. Ní riimi sé ó vinnig go díirecha gibhir cehardíag fanna bliana heigh sé héana amach agus mach féin barc a rág sé anna rion ar chréibh na bliana gábhíil sa cehardíag agus tá túirt gansaí cehardíag dóir a bhain. Agus in néidir fad caafar gansaí ihre cúgdíag a thuirta Cillian O'Connor. Príomhhaimse thuir na bliana do bhío príomhhaimse thuir na bliana go náisiúnta ní bhéana in éon greachta ar chláir a scóir ó hústeirig na bliana. Is dechar ich dún gohfuil fearsa chógus atá sé léir sé cineireacht óntaach deirtan áfuil go leor tosathe ar ard chaidána fad ige muo bhfuil níomh sin rágás Cillian O'Connor is féidir leis an tólach scóráil a thugant ar héin agus bhóla a ggéana gahabh na bliana gábhíle sa cehardíag agus sné ihre cúgdíag ar idir tuairis Puncaí fuidan caiide na bliana atá gannatá. Mar sin fuidan na bliana ag tuairis Puncaí ó ihre héan go dtí ihre cúgdíag. Sa bháide Brian Kelly hiarí, ihre dó Aidan O'Mahony hiarí, ihre tí Neil McGee dúna ngáil, ihre ceathir Keith Higgins muo, ihre cúig Paul Murphy hiarí, ihre sé Peter Crowley hiarí, ihre seacht Lee Keegan muo, ihre hocht Neil Gallagher dúna ngáil, ihre né Aidan O'Shea muo, ihre de Paul Flynn áiclia, ihre héíag Diarmaid Connolly áiclia, ihre dóíag Donnacha Walsh hiarí, ihre tídiag James O'Donoghue hiarí, ihre cehardíag Michael Murphy dúna ngáil agus a slí sa chúna ag ihre cúgdíag Cillian O'Connor muo.